Bamenyi bekenyoro kia bitundu gusimeye wodi ya kemera imeye bunge ya Kitutu Masaba ni gobeso kirie na kogokera amroberio mugochia kugarigwa koboraro oibuo bore ensemo eyo goika ebirengo byekigali kigwenda tagoeta arro kwana chinga kichibaraza yalenge amo no mokonyi umugambi we sublocation ya Matembe asereta Robert Mekenye baraze yo nigekerano amonomo MCA yure Moske James Matinga ugoro mokonyi bomonogari ase a county bwe bunge ye county Nyamira ense mate abono bosombi nigobora chikoba obuya anenego keania obwale which kilometer korwa omogonchoro kucha nyegechenche barasa yo konye ere kilometer inye ono nigobora robo bora chikoga yekeania anachipigipigi na choka chikotumeka ase ensemeyo yo mugambi eyo rero yabareta mo abanyakenyoro kurwase kenyoro kya bitundugusu ime yesa application ya Metembe eryo gukwanira oboraro obwo bore ensemeyo nigo abanyakenyoro baiga banchira nabona oboraro obwo ase bono bore obonyerere ase pigipigi yoka nero iraite aroro amo nabantu kuna bugareiwe wika ebirengo byegari iraite aroro kwambuka no nyankurwase ekengumbu eke mugochase kende ase obororo igo narorire buya sana sengejo moisimi goitachire gotoroserie darate yeite yetoranyare kabatogoeta ase ngenje bona karatu bwate no murwaire korweke ngumbu ke mutambi kwechi aenda nyagitari nige kabo muchanda senje ne pigipigi yo kegoeta otemire baka ya ikere bono cyo korosiwe ngakieri na temete baka bwate na bande mabati akabeko lakini mabati atacha kudumo matuka mangi ese ngakieri akabeko ko permanent neto konyo mna bono nje disability tindi korora yondo jengera abera isi none karongo tamboka kurusi tungumbu abuje kanisa ya Matembe yera mbere gashire isi ase barasa ejeiga nigo mokonyi bwo mugambi weza application ya Metembe Robert Mekenye atebire ekero boraro boiga bwaro isiwe nigo barache kubabera aororo boigo nonyene chingaki bakubeka oburendi anene chinsemo ekyo egera usalama yaba nenje baitu none garute tukorwa mugonchoro kogenda Matembe kwa nyagechenche ene ira benchire nyinge yo wetera tukende ya kabere nchirera tukonya mono omuntu kurua mugonchoro kogenda Matembe ga wete kilometer ngenye echinchira butuke asa tambe chira bange enusu kilometer kuru mugonchoro kogenda Matembe kubatekana na yaiga nigo mo MCA bwe wodi eyo ya Kemera James Matinga nigo aberiga gusuguma oboraro obwo oroisiwe asige kabono ingana etanya konyarekana koreta amatunda goikarero nigo amasiabo asasogete ingana Moske Matinga ateba gwetera oboraro boiga nigo emerobere yo bosombi erachie korroba mono anene asa yaiga 2013 2017 kana ngo mo MCA nyanye boretie tukanyebeka ase program lakini rende nyanyarekana korweli paka bono tranyarekana ontaite gwakiranga mbuya mona sengenje ye serikali ye county government ekero nachiete koborie taracheye ngaye boki ase nyanye tigerete mbanjiranete baganja bakanyebeka ase program gobuna twajire gara mwaliro mo engineer mwaliro mo contractor mbaye bekerete chibesa kirichiko cha koyekora ase ngenjo mo engineer nero bwate EPQ igonga ekere tarache go chaka nkoerere nandi buna mwatebiwe ego chikoba to standard chigari chikobagerera na ibere egento gyo kanda ite ko basaba abantu baminto na inu mubwaterane na abantu ababacha kwagacha egere murende ebinto kobwamo na abantu mbara bakora bono bagocha gochaga batagete koiba bagosaba jisimiti igo nigo mokorenda because buno korushe gentekemo etarache ikwayero tiyabere week ande bwango bwangeche ebutoke ubwagachi bwoboraro oboiga nigo bono bukageire gocha koira kati yemetienyi etatu boika emetienyi etano nomo abwase boigo amabaga yemeremo asabanyakenyora baiga arache gotoka asegeka ekyo lekero ja korosie box calvati abana inchi ekenda aburi no mubwaterane buyane contract oyo kiagere kere gocha uchake gasi na acha lete materials chaye gaiga ntosange abantu bawocha ko muburukani ande na chali ka abantu especially abantu boko ni gaiga ocho ko barusi igo bono tali barayo ka toji okora ndoje toro create ntokoro kangi job opportunities ase youths baito
ebirengererio nigo byabere bikosangirirwa kurwase abamenyi abaiga ba Bitundugusu ime yesa brocation ya Motembe buna nerebuya etaracha eyeiga eriogochia kugareigwa buna enjira eyemo nonya n'ikigari kiranya ko bachigotumeka asaya iga erio kwambukia abantu kurwase king'umbweke gochase kung'umbukeria Kingo ripota Getembe korwaiga Bitundugusu ime yesa brocation ya Motembe ebunge ya Kitutu Masabe County ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba